أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sadık hizmetçisi Hazreti Mesih-i Maud'un hayatından ve siretinden doğruluğa her ne pahasına olursa olsun bağlı kalmak, onu titizlikle uygulamak ve bu hususta muhalifler meydan okumakla ilgili bazı hadiseleri anlatacağım. Öncelikle kendisine kafir ve kezzab suçlamasını yönelten en büyük muhaliflerinden Muhammed Hüseyin Batalvi'nin bu ittihamına karşı Hazreti Mesih-i Maud'un verdiği cevabı sunacağım. Bu öyle açık, net bir cevap ve meydan okumasıdır ki eğer bir kimse insaf gözüyle bakarsa bu suçlamalara asla inanmaz. Ancak gözler bağlı olduğunda ışık görülemez. Bugünkü mollaların durumu da tam olarak budur. Bir defasında Muhammed Hüseyin Batalvi Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam'a bir mektup yazarak onu din düşmanı, İslam düşmanı, haşa kafir, kezzab vesaire olarak nitelendirdi. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam Mevli Muhammed Hüseyin Bey'e bu mektubuna ayrıntılı bir cevap vererek şunlar yazdı. Eğer hakka talip olarak benim hayatımı incelerseniz Allah'ın beni her zaman yalanın pisliğinden korudu gerçeğini kesin delillerle size ayan olabilir. Hatta bazı zamanlar İngiliz mahkemelerinde canım ve onurum öyle bir tehlikeye girdi ki avukatların her biri yalan söylemekten başka bir çare yoktur dedi. Hepsi yalan söylersen işin görülür dedi. Fakat Allah'ın yardımı ile ben doğruluk uğruna canımdan ve onurumdan vazgeçtim. Çoğu kez mali davalarda sırf doğruluk adına büyük zararlara uğradım ve bazen de sırf Allah korkusuyla kendi babamın ve kardeşimin aleyhine, yani abimin aleyhine şahitlik yaptım ama doğruluğu elden bırakmadım. Bu köye, yani Kadiyan'da ve ayrıca Batala'da bir ömür geçirdim. Ağzımdan herhangi bir yalan çıktığını kimse ise isabet edebilir mi? Ben başından beri sırf Allah rızası için insanlara yalan söylemekten uzak dururken ve defalarca canımı ve malımı doğruluk uğruna kurban etmişken neden Allah-u Teala hakkında yalan söyleyeyim? Batalvi Bey bu mektubunda yalan söylemenin ve aldatmanın onun ayrılmaz bir vasıf haline geldiğini, yani Mesih Aleyhisselam'ın ayrılmaz vasıf haline geldiğini, adeta fıtratının bir parçası olduğunu da yazmıştı. Haşa. Oysa gerçekte bu Mevlevi Bey'in, bu mollanın kendi açık yalan ve iftirasıydı. Elinde hiçbir kanıt olmayan bir suçlamaydı. Nitekim Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam ona cevap vererek şunlar yazdı. Şeyh Efendi,
muttaki ve helal süt emmiş bir kişi öncelikle tam bir araştırma yapmadan kardeşine fasıklık ve küfür suçlaması yapmaya cüret etmez. Eğer suçlarsa insanlar için durumu dün gibi gün gibi aydınlatacak eksiksiz bir kanıt sunmak zorundadır. Eğer siz yukarıda zikredilen bu iki sıfata sahipseniz Hazreti Peygamber'in de adına yemin edildiğinde dikkatle cevap verdiği o kadir ve zülcelal olan Allah adına size yemin olsun ki kendi zannınıza göre bu aciz kulda olduğunu iddia ettiğiniz şu iki kötülüğü kanıtlayın. Birincisi benim İslam dinine aykırı hareket eden bir kafir olduğum. İkincisi ise şiarımın yalan söylemek olduğudur. Yani iki suçlama yapıyorsun. Kafir olduğumu ve Müslüman olmadığımı iddia ediyorsun. Tamam, bunu kanıtla. İkinci suçlamanız ise benim yalancı olduğumdur. Bunu da kanıtlayın. Şöyle devam ediyor. Hazreti Peygamber bir insan günlük hayatında ne kadar doğru sözlü ise onun rüyalarda o kadar doğru olur buyurmaktadır. Bu hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hak üzerindeki kişinin alametini rüyalarının doğru çıkması olarak belirtmiştir. Siz de Hazreti Peygamber'e iman ettiğinizi iddia ediyorsunuz. Yani bu sözü nifakla söylemediyseniz gerçekten Hazreti Peygamber'e iman ediyorsanız o ve onun sözünde doğru olduğunu biliyorsanız gelin bu ölçüye göre birbirimizi sınayalım. Kim doğru çıkacak, kimin fıtratında yalan var. Aynı şekilde Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de lahumul buşra fil hayatı dünya, yani dünya hayatında onlara müjdeler vardır buyurmaktadır. Yani başkalarına kıyasla rüyaları doğru çıkması müminlerin bir özelliğidir. Siz Kur'an'a da iman ettiğinizi iddia ettiniz. Çok güzel. O halde Kur'an-ı Kerim ışığında da mümin olmanın alametinin kimde olduğunu sanayalım. Bu iki sınav şu şekilde olabilir. Batala, Lahore veya Amritsar'da bir toplantı yapılsın. Her iki tarafın rüya şahitleri orada hazır bulunsun. Sonra biz ikimizden kimin rüyalar kesin ve katı delillerle daha doğru çıkmıştır. Onun muhatabına o anda kezzab, deccal, kafir, ekfer, melun veya hangi isimler uygun görülürse o madalya takılsın. Eğer geçmişin kanıtlarını sunmaktan acizseniz size 6 ay süre veriyorum. Gaybi işleri içeren rüyalarınızı, yani gaybi haberleri içeren rüyalarınızı birkaç gazetede yayınlayın. Ben sadece geçmiş rüyalarımın kanıtlarını sunmakla yetinmeyecek. Allah'ın izniyle sizin karşınıza kendi rüyalarımı, yani buna mukabil kendi rüyalarımı da kayda geçireceğim. Sizin iddia ettiğiniz gibi ben de Kur'an'a ve Peygamber'e iman ettiğimi söylüyorum. Ben canı gönülden o sevgili Peygamber'e ve o aziz kitap Kur'an-ı Kerim'e iman ediyorum. Şimdi Hazreti Peygamber ve Kur'an-ı Kerim'in belirlediği bu alametle kimin iddiasında doğru, kimin yalancı olduğu sınansın. Eğer bu ölçüye göre yenik düşersem o zaman siz haklı çıkarsınız ve ben sizin tabirinizde kafir, deccal, imansız, şeytan, kezzab ve iftiracı sayılırım. Bu durumda benim hakkımdaki tüm o kötü zanlarınız doğru kabul edilir. Yani bara-ı amdiye ile insanlar kandırdığım, paralarını yediğim, duaları
kabulü vaadiyle insanların mallarına el koydum ve haram yiyerek ömür sürdüğüm şeklindeki iddialarınızda haklı çıkarsınız. Fakat müminlerin, sadıkların ve doğru sözlülerin yanında olan Allahu Teala'nın desteği beni doğrularsa o vakit söyleyin bakalım tüm bu isimler o zaman sizin mollalık şanınıza yaraşır mı yoksa o zamanda bir kaçış yolu arar mısınız? Bu bir meydan okumadır. Beni çok incittiniz ve üzdünüz. Ben sabrettim ama siz içinizi dışınızı bilen o kadir zaten bir zerre korkmadınız. Allah hem sizin hem de sizinle aynı fikirde olanların hakkında bana şu vahiy etti. Yani sana seni aşağılamak isteyen kimseyi ben aşağılık kılacağım. Kesin olarak anlayın ki Allah'ın tüm bu iftiralarınız karşısında sizin yalancı olduğunuzu ispat edeceği ve iftiracı kimselerin uğradığı o zillet ve pişmanlıkların tamamını sizin üzerinize yıkacağı vakit yakındır. Sizin iddianızı Kur'an'a ve Peygamber'e iman ettiğiniz yönündedir. Bunu iddia ediyorsunuz Molla Efendi. Eğer bu sözünüzde doğruysanız Allah'ın bizimle sizin aranızda bizzat hüküm vermesi ve yalan ile deccal olanın rezil olması için sınanmak üzere meydana çıkın. Şu an kalbimden hakikati desteklemek adına bir söz çıkıyor ve ben bunu durduramıyorum. Çünkü bu benim nefsimden değil, içimden büyük bir coşkuyla taşan Rabbimin ilkasıdır. Madem ki beni kafir ilan ettiniz ve yalan söylemeyi fıtratımın bir parçası saydınız, o halde size Allah adına yemin olsun ki yukarıda belirtilen yöntem uyarınca derhal karşıma gelin veya karşıma çıkın. Böylece Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in buyruklar uyarınca kimin yalancı, deccal ve kafir olduğu ortaya çıksın. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam sözünün devamında şöyle demiştir. Bununla birlikte Allah'ın bizzat yarattığı bir başka durum daha sadıkların imtihan vesilesi olur. Bazen insan öyle bir belaya müptela olur ki o an kurtuluş ve başarı için yalandan başka hiçbir çare görünmez. İşte o zaman fıtratında doğruluk mu yoksa yalan mı olduğu sınanır. Molla Efendi Hazreti Mesih-i Maud'a yalan senin fıtratındadır diye yazmıştı. İşte Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. Doğru mu yalan mı oldu ancak imtihan anında belli olur. O kritik anda kişinin dilinden doğruluk mu dökülüyor yoksa canı, malı ve onuru için endişe düşüp yalan mı söylemeye başlıyor. Bu aciz kulun karşısına ayrıntılı anlatımı çok uzun sürecek olan bu türden birçok örnek çıkmıştır. Yine de bu amaçla 3 örnek sunuyorum. Eğer sizin de başınıza doğruluğunuzun sınandığı buna benzer imtihanlar gelmişse Allah adına yemin olsun ki bunları kanıtlarıyla birlikte mutlaka yayınlayın. Böylece bunun sadece bir iddiadan ibaret olmadığı sınav ve bela karşısında girdiğinizde dahi doğruluğunuzu bozmadığınız anlaşılacak. Asla yalan söylemedim diyerek gelin ve
okuyun. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam bu konuda hayatından uç örneği sırtı ve şöyle dedi. Bunlardan biri şu hadisedir. Babamın vefatından sonra Lahorlu Mirza Azam ve Kadiyan mülkiyeti ortak olanlarla birlikte bana ve merhum abim Mirza Gulam Kadir'e karşı bölge mahkemesinde mülkiyet davası açtı. Zahiren bu ortakların mülkiyetle bir ilgisi olmadığını biliyordum. Çünkü o Sihler döneminde yok olmuş, kaybolmuş bir şeydi. Babam tek başına davalar yürüterek bu mülkiyeti ve diğer köyleri geri almak için 8.000'e yakın masraf ve zarar üstlenmişti ki o ortaklar bu masrafa bir kuruş bile ortak olmamışlardı. Bu davaları sırasında davayı kazanmak için dua ettiğimde bana şu vahiy geldi. Ben senin her duanı kabul edeceğim ancak ortakların hakkındaki hariç. Bu vahiy alınca abimi bazıları hala hayatta olan tüm kadın erkek akrabalarımı toplayıp açıkça şunu söyledim. Ortaklara karşı dava yürütmeyin. Bu hakkın rızasına aykırıdır. Allah-u Teala dava yürütmemizi istemiyor. Fakat onlar kabul etmediler ve netice olarak benim dediğim doğru çıktı. Allah'ın söylediği doğru çıktı ve sonunda zarar ettiler ve davayı kaybettiler. İkinci örneği de yaklaşık 15-16 yıl veya belki biraz daha fazla zaman önceydi. Bu aciz İslam desteklemek amacıyla Aryalara karşı bir yazı hazırlamıştı. Bu yazıyı basılmak için Amerika'da yaşayan bir gazetesi olan ve aynı zamanda avukatlık yapan Reliyaram isimli bir Hristiyanın matbaasına iki taraf açık bir paket içinde gönderdim. O paketin içine bir de mektup koydum. Mektupta İslam'ı destekleyen ve diğer dinlerin batıl oluşuna işaret eden ifadeler bulundu. Ayrıca yazının basılması için talimatlar içerdiği için o Hristiyan dini muhalefet sebebiyle öfkelendi. Tesadüfen düşmanca bir saldırı için şu fırsatı yakaladı. Paketin içine ayrı bir mektup koymak kanunen bir suçtu. Benim bundan hiç haberim yoktu ve posta kanunlarına göre böyle bir suçun cezası 500 rupi para cezası veya 6 aya kadar hapis cezası vardı. Böylece o şahıs ihbarcı olup posta yetkilileri aracıyla bana karşı dava açtı. Bana bu davayla ilgili herhangi bir bilgi ulaşmadan önce Allah-u Teala rüyamda Reliyaram'ın beni sokması için bir yılan gönderdiğini, benim ise onu bir balık gibi kızartıp geri gönderdiğini gösterdi. Biliyorum ki bu o davanın mahkemede sonuçlanma şeklinin avukatların işine yarayacak bir emsal teşkil edeceğini işareti. Neticede bu suçtan dolayı Gurdaspur bölge merkezine çağrıldım. Dava için danıştım. Tüm avukatlar yalan söylemekten başka hiçbir yol olmadığını söylediler. Bana pakete mektubu biz koymadık. Reliyaram kendisi koymuştur şeklinde ifade vermemi önerdiler. Ben mahkemeye çıktığımda hakim bana sen bu mektup sen mi koydun? Ben evet bu mektubu ben koydum. Benim mektubum ama ben bunu devlete zarar vermek için bunu yapmadım. Ben posta masrafını tasarruf edimini yapmadım. Ve bu işte ben bunu deyince o günü
bana benim bu ifademi işte aldı ve o Allah-u Teala hakimin kalbini bana doğru yönlendirdi. Ve o karşımdaki postaya tıklası çok gürültü çıkardı ve İngilizce uzun konuşmalar yaptı. Ben bunları anlamıyordum ama şunu fark ediyordum. Onun ileri sorduğu her delilden sonra hakim İngilizce olarak no yani hayır diyerek tüm sözlerini red ediyordu. Sonunda davacı yetkili tüm gerçeklerini sunup öfkesini boşaltınca hakim kararını yazmaya yöneldi. Belki 1 veya 1,5 satır yazdıktan sonra bana tamam gidebilirsiniz dedi. Bunu duyunca mahkeme salonundan dışarı çıktım ve gerçek musenim olan Allah-u Teala'ya şükrettim. Karşımdaki davacı İngiliz bir yetkili, dava yürüten kişi de bizzat o kurumun amiri olduğu halde Allah bana zafer nasip etti. Çok iyi biliyorum ki o anda doğrunun bereketi ile Allah-u Teala beni o beladan kurtardı. Başka bir örnek şudur. Oğlum Sultanahmet bizim arazimiz üzerine ev inşa etti gerekçesiyle bir Hindu hakkında dava açtı ve evin yıkılmasını talep etti. Davanın dosya hazırlığında gerçek dışı bir husus vardı ki bunun kanıtlanması durumunda davanın düşmesi gerekiyordu. Davanın düşmesi halinde ise sadece Sultanahmet değil ben de mülkiyeti kayıp açısından zarara uğrayacaktım. Karşı tarafı bu durumu fırsat bilerek beni şahit yazdırdı. Tamam onu şahit yapalım. O ne derse kabul ederiz dediler. Ben Batala'ya gittim ve Batala Tahsilat Dairesi'nin yakınındaki şube posta müdürü bana Babu Fethettin'in evine konaklandım. Davaya şu an ismini hatırlamadım ama bir ayağı topal olan Hindu bir hakim bakıyordu. O sırada Sultanahmet'in avukatı yanıma gelerek duruşma saati geldi ne ifade vereceksiniz diye sordu. Ben gerçek ve doğru olan neyse o ifadeyi vereceğim dedim. Bunun üzerine avukat o halde sizin adliyeye gitmenize ne gerek var? Ben gidiyorum dava sürdürmeye gerek kalmadı. Siz doğruyu söylerseniz dava zaten düşer dedi. Gidip davadan çekildiğini bildireyim diyerek geri döndü. Neticede sırf doğruluğa riayet etmek adına ve davaya kendi ellerimle bozdum. Allah'ın rızasını gözeterek doğru sözlü ön planda tuttum ve maddi zarar hiç saydım. Ben sadece Allah-u Teala'nın hoşnutluğu için diledim. Bu Nabi Biş Patwari da bunun bir şahittir. Molla Bey sen de Molla Bey eğer sizin de elinizde canınızı, onurunuzu ve malınızı doğru sözlülük uğruna olacağını gördüğünüz halde doğruluğu terk etmediğinizi, mal ve canı hiçe saydığınızı, bu derece çetin bir imtihan örneği varsa Allah rızası için o hadiseyi bütün kanıtlarıyla birlikte sunun. Aksi takdirde benim inancım şudur. Bu zamanın çoğu mollası ve din adamı sadece laf kalabalığı yapmaktadır. Yoksa bir kuruş için imanlarını satmaya hazırdırlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman mollalarını yaratılmışların en kötüsü olarak nitelendirmiştir.
Sizin müceddit saydığınız merhum Nevab Sıddık Hasan Han da Hicrul Kerami adlı eserinde o ahir zamanın bu zaman olduğunu kabul etmiştir. Dolayısıyla hiçbir kanıt aramadan bu tür mollaların zuhud ve takva sahibi olduğunu kabul etmek, Hazreti Peygamber'in yukarıda buyruğunu yalanlamak anlamına gelir. Dolayısıyla siz de bir örnek sunun. Eğer sunamazsanız sizin elinizde sadece doğruluk iddiası olduğu ispatlanmış olacaktır. Oysa hiçbir iddia sınanmadan kabul edilmeye layık değildir. İç dünyanızı bir gün yalan ve iftira neticesiyle kirlenip kirlenmediğinizi Allah-u Teala bilir. Bunu ben bilmem, kayb ancak o bilir. Ya da sizin hallerinize vakıf olanlar bilir. Ben bir kimse imtihan anında sadık çıkar ve doğruluğu terk etmese onun sadakatine muhr vurulur. Eğer bu muhr sizde varsa ortaya koyun, yoksa Allah-u Teala'dan korkun. Olur ki o sizin gizli ayıplarınızı ortaya döker. Bahsi geçen davada Mirza Sultan Ahmet Bey'in bir evin yıkılması talebiyle ilgili detaylarda şunlar kaydedilmiştir. Hindu bir şahıs olan Shankar Das, Jammu eyaletinde resmi görevliydi. Kadiyan'da Mescid-i Aksa'nın doğu tarafında boş bir arazi işgal ederek oraya bir bina inşa etti. Burası daha sonra Sadr Encümen Ahmadi ofisinin kurulduğu yerdir. Mirza Sultan Ahmet Bey dava açarak binanın yıkılmasını talep etti. Ancak dava dosyasının hazırlanışında gerçeğe aykırı bir durum vardı. Bu durumun kanıtlanması davanın düşmesine neden olacaktı ve sadece Mirza Sultan Ahmet Bey değil, bizzat Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam mülkiyet haklarının yitirilmesi sebebiyle zarar görecekti. Karşı taraf yani Shankar Das arazinin sahibi değildi ama orayı işgal etmişti. Şahıs mülk sahibi olmamasına rağmen araziye el koymuş, kanuni boşluklardan faydalanarak isteyen bu kişiler şiddetli muhalif olmalarına rağmen Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın asla yalan söylemeyeceğini bildikleri için onu şahit olarak çağırdılar. Mahkemede arazinin uzun süredir karşı tarafın işgalinde olduğunu dürüstçe ifade edeceğinden emindiler. Nitekim sahipzade Mirza Sultan Ahmet Bey karşı tarafın Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın şahit yazdığını öğrenince babasının asla yalan söylemeyeceğini bildiği için davayı geri çekti. Bu yüksek ve konak tarzındaki yapının tarihine gelince burası son derece bağnaz ve muhalif olan Shankar Das'ın konağı olarak bilinirdi. Bu yüksek bina Hazreti Mesih Maud evinin mahrumiyetini de ihlal ediyordu. Davanın açılması sebeplerinden biri de buydu. Bu şahıs o kadar muhalifti ki namaz kılanların Mescid-i Aksa'ya giderken kapısının önüne oturup gelen geçenleri küfür ederdi. Türlü eziyet yöntemleri denerdi. Onun zulmünden bıkanlar Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'a şikayete geldiklerinde o büyük bir azim ve celal ile onlara teselli verir ve şöyle buyurdu: sabredin, kralın yani Allah'ın kampının karşısında kimse duramaz. O şahıs oraya kamp kurmuştur ama bizim kampımız Allah'ın kampıdır ve karşısında kimse tutunamayacaktır. Sonunda görenler gördü ve duyanlar işitti ki o şahsın şakrak evi virane dönmeye başladı. Nihayetinde kendisi de hastalanarak ya da başka bir sebeple oradan gitti. Bu bina daha sonra Hazreti Şeyh Yakub Ali İrfani tarafından satın alındı ve 1932 yılında Sadr Encümen Ahmadi ofisleri burada kuruldu.
açılışını Hazreti Musleh Maud gerçekleştirdi. Allah'ın kudretine bakın, dün büyük bir kibirle evinin önünden camiye giden bir namaz kılanın geçmesini tahammül edemeyen o kişinin adı şanı silinmiş. Bugüne kadar bugün kadri ilahiyle, Allah'ı takdir ile o evin tamamı caminin yani Mescid-i Aksa'nın bir parçası haline gelmiştir. Hazreti Mesih Maud'un doğruluğunu ve dürüstlüğünün üzerine kurulu bu şahitin öyle azametli bir bereketi olmuştur ki o doğruyu terk etmemiş, ailesinin şanını ve arazini ve mülkünü elden gitmesini önemsememiştir. Adeta her şeyi kendi elleriyle kurban etmiştir. Ancak Allah-u Teala bu kurban öyle kabul etmiş. Ona öyle bir azamet ve bereket vermiştir ki bugün o mekan Minaretül Mesih'in tam altında tek ve bir olan Allah'ın ibadethanesi olarak dop dolu durumdadır. Hazreti Mesih Maud bu davanın takibini yürüten avukat hakkında şöyle buyurmaktadır. O dönemdeki davaların çoğu Gurdasporlu avukat Şeyh Ali Ahmet Bey Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın savunmasını yapardı. Kendisi Ahmedi olmamasına rağmen Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam nezih hayatına şahit oldu için ona karşı büyük bir saygı beslerdi. Posta davasıyla ilgili olarak kendisine şöyle demişti. Başka bir şahit yok. O mektupta zaten içeriğiyle ilgili olduğu için ilanının bir parçası sayılabilir. Bu yüzden yalan söylemiş sayılmadan ben sadece ilan gönderdim, mektup göndermedim diyebilirsiniz. Fakat Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam bunu yapmayı reddederek bu olmaz, bu durum doğruluğun inceliğine aykırıdır. Ben o pakete mektup koydum. Her ne kadar içeriğin bir parçası olsa da o bir mektuptu. Bu yüzden mektup koydum diyeceğim. Yaptığım bir şeyi nasıl inkar edebilirim buyurdu. Nitekim mahkemeye çıktığında ve hakim yazının içine mektup koyup koymadığını sorduğunda evet dedi, bu dürüstlüğün başkaları üzerindeki etkisi bir yana bizzat mahkeme üzerinde öyle bir etkisi oldu ki hakim Hazreti Mesih Maud'u beraat ettirdi ve böylesine dürüst bir adam teknik bir suçundan dolayı cezalandırılamaz dedi. Hazreti Şeyh Yakub Ali İrfani aynı posta davasının avukatından bahsederken şöyle yazar. Avukat Şeyh Ali Ahmet Bey hadiseyi bana bizzat anlattı. Avukatın Şeyh Yakub Ali İrfani anlattı. Kendi beyanı şöyledir. Bu dava son olarak Dina Nagar'da görüldü. Mirza Bey yani Mesih Maud Aleyhisselam o mektubu oraya koymadığını söylemesi için ne kadar çabaladıysam da başaramadım. Yani ikna edemedim. Bence o mektubun o paketten çıktığına dair hiçbir kanıt sunulamazdı. Şahitlik de yoktu. Din farklılığı sebebiyle Lali'ye rağmen şahitliği de kabul edilebilir değildi. Ben ne kadar ısrar ettiysem Mirza Bey o kadar reddetti. Ona defalarca sonucunu iyi olmayacağını saygın bir ailenin ceza davasında hüküm giyerek üzerine leke sürüleceğini söyledim. Her şey aleyhinize gidiyor dedim. Fakat o yani Mesih Maud'un sözümü dinlemedi. Avukat Bey devam ediyor. Ben eğer savunmamdan dava kaybedilirse aile tarafından büyük bir itibar kaybı yaşayacağımı düşündüm. Bu yüzden Hazreti Mirza Bey'in inkar etmekteki ısrarını fırsat bilerek ona eğer sözümü dinlemiyorsanız ben savunmanızı yapmıyor, avukatlığınızdan vazgeçiyorum dedim. Benim fikrime göre ceza kaçınılmazdı. Böylece avukatın tavsiyesine uymadığı için böyle oldu denilerek
suç benim üzerime kalmayacak. Avukat Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam kesinlikle ceza alacağına inanıyordu ve ceza alırsa insanların bu asıl nasıl avukat ki davayı düzgün sunamadı demesinden korkuyordu. Şöyle diyordu. Kendi itibarımı sarsılmasından korktuğum için böyle bir hoşnutsuzluğu göstererek duruşmaya girmedim ve dava benim yokluğumda görüldü. Fakat davanın kazanıldığını öğrenince hayretler içinde kaldım. Sonra şunu da ekledi. Dava kazanılınca ben üzüldüm. Çünkü mahkemeye çıksaydım başarı benim adıma yazılacaktı. Ancak şimdi iş işten geçmekti. Avukat Ali Bey, Ahmet Bey bu hadiseyi anlatırken Hazreti Mesih Maud'un sarsılmaz karakterine ve doğruluğuna olan hayranlığını dile getirdi. Onun bu aile olan bağları ölene dek sürdü. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam da genellikle her davada kendisinden tavsiye almayı tercih ederdi ve ona saygı gösterirdi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın başka bir dava şöyledir. Mia diyor ki Mia Ahmet Yar Bey anlatıyor. Bir defasında Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam henüz 25-30 yaşındayken babasıyla tarlayı kiralayanlar arasında bir ağaç kesme meselesi yüzünden bir ihtilaf çıktı. Babasının görüşü arazinin sahibi olarak ağaçlarında kendisinin mülkiyeti olduğu yönündeydi. Bu yüzden kiracılar dava açtı ve dava takibi etmesi için Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam Gurdaspur'a gönderdi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam nehri geçip Patna Vala isimli köye vardığında biraz dinlenmek için oturdu ve yanındakilere dönerek şöyle dedi. Babam boş yere baskı yapıyor. Ağaçlarda ekin gibidir. Bunlar fakir insanlar eğer kestilerse ne çıkar? Ben mahkemede bunların mutlak olarak bizim olduğunu söylemem ancak bizim de hissemiz olabilir. Kısacası Mesih Maud Aleyhisselam mahkemeye çıktığında mahkemeye görüşünü söyledi ve böylelikle o kiracılar davayı kazandı. Hazreti Mesih Maud Kadiyan'a döndüğünde Hazreti Mirza Ghulam Ahmed'in Murtaza Bey yani babası yanındakilere Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر